Cog npua teb, cog npua teb, lab ib tug npua teb. Tab sis muaj peb tus kwv tij Nplog yom, peb coob tsawv peb leeg. Thiab cov kwv tij, cov npawg los nyob lub zos sab tid lawv twb caum yom, ces peb caum ke. Lab ib tug tsis tshua loj heev. Cov kwv tij cov aub twb cog txawj txawj na. Haib tas tas yom. Dhia tsis deb heev ces tua laib yom. Thaij me ntsis rau peb saib yom. Thaij me ntsis rau peb saib cov aub na yom, tib co zoo zoo nkauj. Leej twg xoom cai noog tuaj tau na, aub zoo nkauj na yom. Tab sis nqi siab tsawv na. Cov aub no mas taug ces tsis poob siab li. Ntxo nyiam zoo siab deb. Mus qhov mus qhov. Kuv ces ntsia yeej tsis khaj rau yus. Kuv twb lais txog ntawm qhov peb nres ces kuv rau tuaj tim cov qhiab ces yeej tsis pom ces lawv tua vim mus.